Aytma, yessetma, azul n tegmat, azul n usirem, azul n wayen akk yelhan. Ass-a, wwiɣ-d yid-i tlata n wawalen akken nuɣ tanumi. Acu kan, ass-a d awalen yettemkacbin neɣ ahat d akniwen deg ususru, maca di lmeɛna mgaraden. Awal amenzu d talsa, awal talsa. Awal wis sin, alsan, awal alsan. Wis tlata, tilisa. Am akken yerra yewwi yiwen lewhi d akken ttemkacbin d ṣṣeḥ deg ususru. Maca tura ad d-nini d acu i d amgarad gar-asen. Talsa akked alsan ahat ad sɛun ciṭ n wassaɣ gar-asen, maca tilisa yemxalaf. Ad nebdu s wawal talsa. Acḥal i tuɣ ttqellibeɣ, ahat amek i nezmer ad s-nessiwel i l'humanité. Nessexdam-it aṭas mi ara d-nehḍer, neqqar nekkni nxeddem i l'humanité, neɣ tudert, neɣ ddunit teddawar f l'humanité, neɣ i linsaniya s taɛrabt, maca i teqbaylit ur s-d-nufi ara isem-is. Ass-a ziɣ talsa, dɣa aṭas i yettsemmin isem-agi n talsa i teqcicin. Talsa, talsa, maca ur neẓri ara d acu i d anamek-ines. Ass-a, anamek n talsa d l'humanité, linsaniya. Awal wis sin d alsan. Mi ara neṭṭil akka ɣer medden ixeddmen aṭas aluɣ neɣ lxir, neqqar, neɣ ahat ḥninit, neqqar annect-agi c'est humain, neɣ yella deg ṭṭbeɛ-nni n umdan. S tefransist humain, s taɛrabt bacari neɣ insani. Ṭṭbeɛ-nni deg umdan, neqqar ṭṭbeɛ-agi n umdan, umdan aḥeqqani. Dɣa s teqbaylit nezmer ad nessemres awal-agi alsan. Ṭṭbeɛ-nni d alsan, neɣ yella deg umdan. Awal wis tlata, tilisa. Tilisa-agi aṭas i t-yessnen, neqqar-it i les frontières neɣ s yisem nniḍen les limites. Ur ẓriɣ ara ma yella nezmer ad t-nesdakkel akka, awal-agi les frontières, les limites, nsemmi direct tilisa, neɣ ahat yal yiwen yesɛa isem iman-is, maca nekk akken i t-ufiɣ d yiwen. S taɛrabt d lḥudud. Ad nɛiwed i tlata wawalen-agi, amezwaru talsa, wis sin alsan, wis tlata tilisa. Ma yella win yellan yesɛa aṭas n usegzi neɣ tikti nniḍen mgal tigi, ad aɣ-d-yini deg yiwenniten, ǧǧiɣ-awen sser d liser ɣer wawalen nniḍen, ssarameɣ-awen iḍ yelhan. Tanemmirt.